Эртден ашхы болсун, республика! Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Бизни миллетни адамлары тыш къраллада да, кесибизни Эресейде да кёп джерде бирлешликле ачып джашайдыла, ишлейдиле. Ставрополь крайда «Алан» атлы къарачай-малкъар бирлешде уа кёп иш баджарылады. Артыкъсыз да арт кёзюуде. Хар кюн сайын дегенча бир джангы проектле этилип, джумуш барады. Ол себепден биз бюгюн студиягъа къарачай-малкъар «Алан» бирлешни тамадасын Батчаланы Рустамбекни чакъыргъанбыз. Рустамбек, хош кел, биринчи кере келмейсе бизге студиягъа. Сау бол, хар айтханыбыз сайда келесе. Сау бол, Мадина, сау бол. Хапар айтаса этген ишигизни юсюнден. Мен эшитгенден, кёп болмайын, сизде бир аламат 3 кюнню баргъан форум ётдю. Аны юсюнден кесинг хапар айтырыкъ болса. Хо, 3 кюн ётдю бир форумубуз, «Форум здоровых привычек» деп. Бизни ишибизде биз кёп тюрлю затла этебиз. Спорт джанына да, саулукъ джанына да, дин джанына, къайсы джанына да. Алай кёбюсю этген затларыбыз ма бир кере болуп къала эдиле, бир кюннге. Бу биринчи кере 3 кюнню барлыкъ деп, былай бир уллу мероприятие этдик, джыйылыу этдик. Аны магъанасы къалай болгъан эди, не ючюн этилген эди? Эм биринчиси, анда джашагъан адамлагъа, къонакълагъа, къарачайла болалла, малкъарла, башха миллетле, орусла, башхасы джокъ эди. Бизни ишибиз Къарачай-Малкъарны тышына эртден бери да джайылгъанды. Хаман бир ишни иги этип турсанг, бир джерчикде туруп турмайса, уллудан уллу, уллудан уллу болуп бараса да, сора къалгъан миллетлеге да джайыла барады, къалгъан динлеге да джайыла барады. Сора аллай бир форум этдик. Ол саулукъну юсюнден форум эди. Аны магъанасы къалай болду, не болду? Биринчи кюн тёрт къонагъыбыз бар эди. Хар бири дохтурду, хар бири врачды. Сора хар бири кесини бёлюмюню юсюнден хапар айтады. Хапарны 1 сагъат джарым хапар айтады да, сора аны ызындан ол джыйылгъан адамла, бир 100 адам тёгерекде джыйылалла да, сорууланы соралла. Анга да бир кесек заман бериледи. Бир 15 такъыйкъа, 20 такъыйкъа. Эшитдиле, билдиле, дагъыда башына бир соруу чыкъмай къалмайды да, не ол эшитгенинг юсюнден чыгъады, не къачан эсе да эшитгенинг, къачан эсе бир интернетде окъугъанынг затны юсюнден, да былайда быллай адам бар эсе, билими болгъан адам бар эсе, анга бир сорайым дейди да, соралла. Биринчи адам саулукъну юсюнден айтды, былай профилактиканы юсюнден айта эди. Экинчи адам, Къарачайда барды да сёз, хар ауруу нервадан деп. Вот, экинчи адам невролог эди. «Влияние стресса на организм» деп темасы алай эди, аны юсюнден хапар айтды, анга соруула сордула. Ючюнчюсю тюз ашагъанны юсюнден, не зат ашаргъа болады, не зат ашаргъа болмайды, эртденбла былай ашасанг керекди, ингирде былай, ол правильное питание деген бошуна къуралмагъанды да, ол да саулукъгъа бир да кючлю къарагъан, бир да кючлю джарагъан затды. Не зат ашаргъа болады, не зат болмайды, къачан, къалай деп, аны хар несин да джикчигине дери джарашдырып хапар айтды. Аны юсюнден да соруу болгъан эдиле. Сора тёртюнчюсю, бусагъатда ол бир да заран болуп барады, бекден бек, уллудан уллу, бу психосоматика деп бир тема барды. Сора джугъу аурумагъан адам да алайым ауруйду, былайым ауруйду деп, аллай бир затла кеслерин-кеслерине къурашдырып барып туралла. Ол кеси да бусагъатда панические атаки деп бир затланы къурашдырып чыгъарып барып туралла, бу нерваланы юсю бир ауруула. Аланы юсюнден хапар айтды. Керти ауругъан не затды, кесинги сагъыш этип тургъанынг не затды, неден болады, аллай зат болмазча къалай этерге керекди, психосоматика, как распознать сигналы тела деп, аны юсюнден хапар айтды. Кеси да кандидат наук. Бары да былай белгили адамла, бары да ишлеген адамла, практикле, кеслерича институтда окъуй тургъан адамла. Сиз бу темаланы къайдан табасыз, къайдан чыгъарасыз, къайдан? Бу сагъатда бегирек керекди деп, ол джол бла барасыз? Ну, былай сагъыш этдик да, саулукъну юсюнден айтыллыкъ эсе. Вот, барыбыз да билебиз да, саулукъ не затды. Профилактика керекди эм биринчиси. А къарачай тилдеми сёлешелле? Къарачай врачлалла барысы да? Тёрт врачдан ючюсю къарачайлы эдиле. Алай бусагъатда айтханымча, башха миллетле да келелле да, орусла да бар, бу Кавказский республиканы бар, кёп тюрлю адам болады да, сора орус тилде сёлешелле. Ол себепден ол темала. Ол бек керекли форумду ол джаш адамлагъа. Ол биринчи кюн медицинский болду. Экинчи кюн динни юсюнден хапар айтхан эди, ма, Ёртенлени Казбек хаджи, сора спортну юсюнден Ринатны да чакъыргъан эдик, Байланы, алайда кеслеринде тургъанда бир талай адам чакъырып, спортну юсюнден айтылды. Сора биринчи кюн бла экинчи кюн адам билим алды да, дин джаны бла да, спорт джаны бла да, медицина джаны бла, ючюнчю кюн уже практика деп, алайда турнир по волейболу этдик. къайдам, чапхан, джортхан, ары этген, бери этген, аллай затла болуп, сёз ючюн, ма бу саулукъну билип, ангылап, практиковать этип башларча, аны бла 3 кюн этилди. Ма алай болгъан эди. Аламат, аламат, бек керекли ишни этесиз. Кёп болмай Къарачай шахарда оразаны бошалгъанына да бек уллу байрам этген эдигиз, бир да кёп адам келгенди деп хапар айтдыла. Биз баралмагъан эдик, но алай болса да эшитип турдукъ. Аны ючюн да бек сау болугъуз. Ставрополь крайдан ётюп, мында бизни республикада да аллай мероприятияла этесиз. Рустамбек, мен энтда бир зат эшитдим. «Эльбрусоид» болгъан заманда мультфильмлени да кёчюре эди къарачай тилге, китапла да чыгъара эди. Къайдам, джангы китапла да джазгъанларын алып чыгъара эдиле. Бусагъатда аллай затла тохтап къалгъанла. Алай болса да, мен эшитип къууаннганма, сиз мультфильмлени къарачай тилге кёчюресиз деп, ол алаймы? Алайды, алайды, биз «Эльбрусоид» деп огъунсда, Ставропольда мен эм да тамадасы, бизни филиалда эте эди, башха филиалда да эте эдиле, джыл сайын юч-тёрт мультик чыкъмай турмай эди. Кино да чыгъа эди, мультик да чыгъа эди, сора ол джангы не чыгъып барса, аны кёчюрюп барып, сабийле да анга къарап, тап болуп барып тура эди. Кёп сабий аны бла былай къарачай тилге юренип да бара эдиле. 5 джыл болады «Эльбрусоид» джабылгъанлы, бир мультик чыкъмай турду да. Сора биз да кесибизни ишибизде бир чыгъарыргъа уа керекди деп бир оюм бар эди. Дагъыда былай къолубуз джетишмей тура эди. Сора керекди деп турмайыкъ да, алайыкъ да бир этейик дедик да. Ораза айда мероприятияла да азыракъ болалла да, сора не этсек да, бу ораза айны ичинде бир мультик бир чыгъарайыкъ дейбиз да, ораза айны ичине этип бошаргъа да кечип къалмадыкъ. Алай а ма бюгюн кюнде битгеннге санарча да, аллыбызда ыйыкъда уже кёргюзтюр акъылыбыз барды. Бусагъатда озвучкасы бошалып, ол компьютерный сведение зат этиле турады. Аллах айтса, аны этебиз. Сора аны уже специалист эте турады да, бусагъатда компьютерде. Биз экинчи мультикге бусагъатда киргенбиз. Экинчини да хазырларыкъбыз, Аллах айтса. И, иншалла, бу мультиклени чыгъарыу «Эльбрусоидден» артха къалмай, бир-биринден, бир-биринден чыгъарып барып тургъа дейбиз. Сора ол уллу мультиклени тышында, алагъа 6, 7, 8 джыл болгъан сабийле къарайла да. А былай 2 джыл, 3 джыл болгъан сабийчикле башха былай бир къысхачыкълагъа къарайла хаман. Бу ютублада. Ол джукъланы да кёчюрейик деп аллай оюмубуз да барды. 2 джылында, 3 джылында да сюйюп къарарча аллайланы да къарачай тилге кёчюрюрге умутубуз барды. Аллах айтса, Аллах кюч-къарыу берсе, этип къоярбыз аны. Аллах айтса, Аллах кюч да, къарыу да берсин. Джаш шохчукъларыбыз а бек къууанныкъдыла джангы мультиклеге, артыкъсыз да къысхаланы кёчюрсегиз, аланы аналары, аталары да разы боллукъла. Миллет разы боллукъду, иш этиледи сизде, сёз да джокъду. Бусагъатда эм уллу ишни этген сизни бу бирлешигиз болур деп акъылым алайды мени. Сёз ючюн, былай къарайма да, хар кюн сайын бир зат этип турасыз. Аны ючюн да энтда бир кере миллетни атындан да, кесибизни атыбыздан да разылыгъыбызны билдиребиз. Аллах разы болсун, сау болугъуз. Энди мультфильмни келтирип мында кёргюзтюрбюз деп, анга да ышанабыз, Аллах айтса. Къараргъа ниетибиз бар эсе, кёргюзтюрбюз, не кёргюзтюрбюз. Игиди да, къараргъа ниетибиз да барды. Ютубха къарап турмай, телевизор бла кёрселе да, ол да бир тюрлю болады. Аны ючюн сакълайбыз, бек сакълайбыз болгъан мультфильмигизни да. Биз кесибиз да мультфильмлени кинотеатрда залланы аренда алып, алай кёргюзтебиз да. Былай керти келип, уллу киногъа къарагъанча, сёз ючюн, алай игирекге санап, алай файдалыракъгъа санап, алай этебиз. Ну, энтда бир кере сау бол, Рустамбек. Аллах сеннге да ишингде джетишимле берсин. Керекли, иги иш бла кюрешесиз. Кишиден да джукъ излемегенлей, кесигизча миллетим деп кюрешесиз да. Узакъ ёмюр берсин Аллах. Биргелей, биргелей. Амин Аллах, сиз да бек иги иш этесиз, миллетге баям этесиз. Къалгъанларына да Аллах разы болсун сизге да. Сау бол сеннге да. Хурметли джамагъат, бюгюн бизде студияда энтда да бир багъалы къонакъ. Ол ким десегиз, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти, актёр, керти булбул ауазы болгъан адам, «Апсаты» группаны солисти Бостанланы Умарали. Умарали, хош кел бизге студиягъа. Ма бу джарыкъ эртденнгиде бизге къарагъан адамла сенден биринчиси джыр сакълайла. Умарали, 35 джылдан артыкъны къарачай театрда ишлейсе, бек кёп тюрлю рольну ойнагъанса, бюгюнлюкде не бла кюрешесиз? Аллындан башлап, театрда кючлю ролланы, деменгили ролланы, сюймекликни юсюнден ролланы ойнай келдик. Энди бусагъатда Аллах алай буюруп, Аллах игисин берип, характерный рольланы ойнайбыз да, былай адамны, сынамы болгъан адамны, немеси болгъан адамны, кючю къалайды, немеси къалайды, характери, халиси къалайды. Аны себепли бусагъатда ойнагъан рольларыма бек разы болуп турама. Айтыргъа да мадар бар, халинги кёргюзтюрге да мадар бар. Аллахны кючю бла миллетиме да сёз берирге, сёз айтыргъа къарыуум джетеди. Кел энди джырлагъа кёчейик. Кесинг сольнода бек кёп ариу джыр джырлайса, Абсаты группада уа, къайдам, ма бу миллетни тарихини юсюнден, сюймекликни юсюнден, ариу хауабызны юсюнден кёп джырынг барды. Бюгюн, сёз ючюн, бизге къарагъанла сенден джыр сакълайла. Халкъ джыр. Сёз да джокъду, халкъ джырны магъанасы къаллай болгъанын адамла билелле. Адамла тыш къралда айлана тургъанлайынга бизни кийимни кийип айланнган эр кишини, тиширыуну кёрсенг, къаллай къууанныкъса. Аллай бир кючю барды халкъ джырны. Минги тауну суратын кёрсенг, къаллай къууанаса. Аллай бир кючю барды халкъ джырны. Халкъ джырны аллай сёзлери барды, бир-бир сёзлери джанынга, джюрегинге ётген этелле, джюрегинги тамырларын къымылдатхан этелле. Халкъ джырла бла айтылгъан сёзлени биз алкъа джетдиралмайбыз орунларына. Ол сёзле керти да менгили, ол билимле, ол сынамла, ол сезимле керти адамны сейирсиндирирча аллай сезимле барла. Алайды да, джыр дей эсегиз, джыр. Тауланы талгъыр джыланы болуп, мен сууну ёрге баргъайым. Дуниягъа уурлукъ менми боллукъ эдим, джаратылмайын къалгъайым. Мени сюйгеним кетип барады, устолда къалгъан сураты. Экибизден сора да болурла уялан, джартылай къалгъан мураты. Минг сёлешсем да, бир сёлешмейди устол юсюнде суратынг. Нек тынгылайса, тюзюн айтсанг а сен, къалайды меннге муратынг? Бир-бирибизни бир бек сюейик, бир-бирибизден ёнгелеп. Экибиз ючюн дуния бузулсун, тауладан ташла тёнгереп. Ой, сени бла мен ючюн, джаным, таулагъа газет урулсун. Ой, сенден къалгъан мени да дуниям тюбю башына бурулсун. Ой, сюймекликден былай таралып, сейир этеме джаныма. Хуна да ташла эрий да болурла бир-бир кюнледе халыма. Мен суу бойнуна баргъанма, ой, ой, суудан бир ташчыкъ алгъанма. Энди кимни да мен башха этмейме, бек сюйгенимден къалгъанма. Сёлешген сайын бир ариу болад, бети тюрленед дарийча. Къайгъыларымы бир сейир чачады, джангы тилленнген сабийча. Мени сюйгеним кетгенли, ой, ой, мен ышармайма, кюлмейме. Ызындан джылай барлыгъым, ой, алан, да баргъан джолун билмейме. Устол юсюнде сени сагъатынг, мен аны неге бурлукъма? Къайда айлансанг да, сау айлан, джанчыгъым, мен сени сакълап турлукъма. Къайда айлансанг айлансанг да, сау айлан, джанчыгъым, мен сени сакълап турлукъма. Репертуарынгда кёбюсюне нени юсюнден джырларынг? Къарачай джырланы, керти да бу эртеден келген джырланы кёбюсю миллетни кереклилерин, миллетни джетишмеген затларын, миллетни къууанчларын, миллетни къайгъыларын айтып тургъанла да, аланы юсюнден кёбюсюню джырланы. Энди билесиз, «Татаркъалла», къайдам, башха джырларыбыз, «Къанаматла», болгъан джырланы барын да айтсанг, бары да миллетибизни онглу адамлары, кючлю адамлары болгъаныны юсюнден айтылады. Аны бла къалмай, энди къарачайлыла керти тюз миллет болгъанлары себепли, къарачайлыла онглу адамла болгъанлары себепли, сюймекликге да уллу орун берилип тургъанды. Эр киши бла тиширыуну ортасында джырла. Бир алайда даже сёлешип да иймегенлейлерине, айтхан, джыр бла айтхан джумушлары адамны не кюрешип айтып да джетдирилмезча аллай бир магъаналары барды. Сюймекликни юсюнден, халини юсюнден, болумну юсюнден джырла. Умарали, мен билеме, къайдам, бусагъатда фонограмма бла джырлайла, тюрлю-тюрлю бир затла къурайдыла. Сени уа кесинги ма аллай халкъ, миллет ауазынг барды. Ол себепден бизге, къарагъанлагъа, кесинг ма былайда олтуруп тургъанлай, былай бир куплетчикни джырласанг, сюйген джырынгдан. Кёзлеринг кёзюрле ойнай, сёзлеринг джюрекни байлай, джюрегиме ауруу бергенсе. Келип къатыма олтуруп, джюрегими толтуруп, бир кёп ахсыннганым уа кёргенсе. Юйюнгю аллындан къарап, мени узакъдан да кёрюп, келип къолуму тутуучу. Къара кёзлериме къарап, сёлешген сёзюмден танып, чайнамай ичине джутуучу. Энди къатыма да келмей, саламла джазып да бермей, узакъ айланып кетеди. Келип къатыма олтуруп, джюрегими толтуруп, бир аман ачыула этеди. Таулада учхан кёгюрчюн саламла айтсын мен ючюн, узакъ тауладан келип. Джюрегими сен джараса, кечилмез джара саласа, мен да сеннге таралып ёлюп. Сени ючюн ауруу табып, ауруп больницагъа барып, джюрек ауруулу болгъанма. Адамла кёрмегенликге, кёзлерим кюлмегенликге, керти тели болуп а къалгъанма. Къолунгдагъы къобузунгу, къолларынгы, къол узунгу кишиге сормай билиучем. Сен айланнган джерледе, мен сени кёрген кюнледе чыгъарып джанымы бериучем. Керти да сюеме деученг, сюймеклик салам бериученг, ол адамла сени бузгъунчун. Башынг акъылдан да толсун, джюрегинг таукел да болсун, кетейик ишибиз озгъунчу. Керти ариу джырды. Энди «Апсаты» группаны юсюнден сёлешсек, джашла, барыгъыз да бек аламат джырлайсыз. Хаманда, хаманда бу группаны «Минги тау» деген джырына былай къарап туругъунг келеди. Алай юч-тёрт куплети болуп къалгъанлыкъгъа, былай, къалай айтайым, джюрегинге былай гимнча болгъан бла къалмай, былай джюрегинге сингнген этеди да ол джыр. Тюз айтаса, муну тышындан, тыш къралладан адамла да айталла бизге ол джумушну, бу джырны джукълатмагъыз, бу джырны кёлтюргенден кёлтюрюп баргъан болмаса, аз да, кёп да аз болмасын деп, куплетлери азды деп да дауур этелле бизни бла ол джырны юсюнден. Алай, кесинг билгенча, бусагъатда «Апсатыдан» сора фольклорный джырны джырлагъан группа джокъду да Къарачайда. Биз аны барына да заманыбыз джетип бармайды. Этерикбиз, Аллах айтса, онглу этерикбиз, деменгили да этерикбиз, кючлю да этерикбиз. Джырны да, «Апсатыны» группабызны да. Бек сау болугъуз. Болгъан джашлагъа да Аллах саулукъ берсин сеннге артыкъсыз да, ма бюгюн бери келгенинге да, ма бу иш бла кюрешгенинге да уллу ыразылыкъ билдиребиз кесибизден, миллетни атындан да. Нек десенг, бюгюнлюкде къуруп баргъан затны сиз ёрге кёлтюрюп, миллетни аны бла танышдыргъан этесиз. Заманладан келген джырларыбызны кёлтюрюп, аланы орунларына салып, аланы кирсиз этип, тюз этип, миллетге эшитдиргенди. Аланы сёзлерин ангылатхан, билдирген, чекдирген, сёздюрген. Ол джумушла болмаса да, бизде миллетибиз джоюлуп кетерикди, бизни миллетибиз бошалып кетерикди. Аны ючюн, Аллах болушса, биз ол затла кюрешип барлыкъбыз. Аллах айтса, ол иш бла да кюреширсиз, бизге къарагъанланы да къууандырырсыз, керти керекли иш бла кюрешесиз. Бурун замандан адетибизни, адебибизни, тарихибизни кёргюзтген джырланы джырлагъан бла къалмайын, джаш тёлюге ала ёлюп къалмазча ёлюмсюз этип кёргюзтген этесиз да. Аллах саулукъ берсин, узакъ ёмюр берсин. Кесибизни атыбыздан да, къарагъан миллетни атындан да ыразылыгъыбызны билдиребиз. Аллах разы болсун сизге да. Хурметли джамагъат, сизге уа айтырым, Аллах джырдан, тепсеуден, къууанчдан айырмасын, тынчлыкъгъа, рахатлыкъгъа бёленип, минг-минг джылланы Минги тауну этегинде джашарча этсин. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз кёп болсунла, сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.